الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الطعن في أهل الحديث. Хьадис ахӀлуна Ӏиттарш яр а, хьадис ахӀлу емал бар а мегаш ца хилар дуьйцур ду кхидӀа йолчу байтанашкахь. 39-гӀа байт. ولا تك من قوم تلهوا بدينهم فتطعن في أهل الحديث وتقدحوا. ولا تك, хьо ма хилалахь, яъни хӀай суннат ахӀлу, хӀай суннат тӀехь волуш верг, хьо ларлолахь бохург ду иза. من قوم, къомах, تلهوا بدينهم, шайн динаца самукъадогӀуш болу, шайн динаца ловзуш болу. فتطعن, царех хьо хилахь, Ӏиттарш еш тӀевер ву хьуна хьо, في أهل الحديث, хьадис ахӀлун, وتقدح, тӀаккха уьш ша емал бийр бу ахь. Яъни, ولا تك من قوم تلهوا بدينهم, шайн динаца ловзуш болчу нахах ма хилалахь, فتطعن, тӀаккха хьо Ӏиттарш еш тӀевер ву хьуна, في أهل الحديث, хьадис ахӀлуна, وتقدح, уьш емал бан а волур ву хьо. الشرح, цуьнан шархь. قول الناظم, байтахочо элира, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах: ولا تك من قوم تلهوا بدينهم, шайн динца ловзуш болчу нахах ма хилалахь. أي, вуьшта аьлча, لا تتخذ الدين مهزلة, оцу динах беламе хӀума, самукъадаккха хӀума ма елахь, وملعبة, ловза хӀума а ма елахь цунах. فإن هذا, хӀунда аьлча и хӀума леладар, فعل المنافقين, мунепикънехан гӀуллакх ду, мунепикънехан болх бу, والفساق, телхинчу нехан болх бу. بل عليك, муххал а тӀехь ду хьуна, хьуна, احترام الدين, динний лерам бар а, وتعظيم أمر الدين, динах долу хӀума сий деш леладар а, وأهله, и дин лелош болу нах буй, церан сий дар а. وقال الله جل وعلا, сийлахь везий а, доллучунна ницкъ кхочуш волу АллахӀа аьлла, عن المنافقين, мунепикъашх лаьцна а, والفساق, Ӏесачу нахах лаьцна а. اتخذوا دينهم لعبا ولهوا, шайн динах долчу хӀуманехь левзира уьш, самукъанаш дехира цара. وغرتهم الحياة الدنيا, дуьненан дахаро Ӏехийра уьш. Яъни, шайн динаца левзира уьш. Пайда боцуш даьккхина лелийра цара и, самукъанаш дехира цара. ويدخل في هذا, оцу юкъа богӀуш бу хьуна الصوفية, суфий некъ лелош берш. الذين يجعلون الرقص, халхабийлар а, والدفوف, жиргӀанаш, ватанаш еттар а, والأغاني, эшарш лекхар а, من الدين, динах лоруш болу. ويسمونها الأناشيد, цара оцу шаьш лоькхучу эшарех, халхабийларех, еттачу ватанех нашидаш олу, والمراثي, сингаттаме байташ олу, والقصائد, назманаш олу. وينشدونها, цара уьш лоькху, цара уьш олу, يتقربون بها إلى الله, цаьрца АллахӀан герга бан гӀерташ. وهي من الأغاني والطرب المحرم, уьш хьарам дина самукъанаш а, хьарам йина эшарш а ю. واللهو المحرم, хьарам долу самукъадахарш, хьарам долу ловзарш ду. ويدخل فيه من باب أولى, оцу юккъе мухӀленна а боьлхуш бу хьуна, шеко йоцуш боьлхуш бу хьуна. Муьлш? الذين يميلون إلى الشهوات, шайн дегӀан шовкъаш меттах ягӀаре тийжаш берш. وما تهواه أنفسهم, шайн догӀмашна деза харц долниг дуй, цуьнга тийжаш берш. ويعطون أنفسهم ما تريد, оцу шайн догӀмашна царна деззарг дӀалуш берш. ولو كان مخالفا للدين, бусулба динан и дуьхьал делахь а. فهذا, ткъа и тайпа хӀума леладар, من اتخاذ الدين لهوا ولعبا, динаца самукъадахар а, динаца ловзар ду. فيدخل فيه الفساق, иштта оцу юкъа богӀуш бу хьуна фесикъ нах, Ӏеса нах, телхина нах, الذين لا يبالون بأمر الدين, дин белхаца бала а боцуш болу. ويتبعون ما تشتهيه أنفسهم, шайн догӀмашна деззачунна тӀаьхьахӀиттина болу. ورغباتهم, шайна луучунна тӀаьхьабозуш болу. ويدخل فيه العباد من الصوفية. Иштта оцу юкъа богӀуш бу хьуна суфий некъ лелош болчарна юккъера Ӏибадат дийриш. Муьлш бу уьш? الذين أدخلوا في العبادة, Ӏибадатан юкъадалийнарш бу-кх, ما ليس منها, оцу Ӏибадатах доцург. بل أدخلوا فيها, цул сов цара оцу Ӏибадатан юкъадалийна, ما يخالفها, оцу Ӏибадатан дуьхьал дерг цхьаьна. من ضرب الطبول, ватанаш еттар а, والرقص, хелхабийлар а. ويتخذون هذا دينا, цунах шайна дин дина цара. وينشدون القصائد المنغمة, илли санна йолу назманаш олу цара, ийзош йолу, яхъеш йолу назманаш олу цара. كفعل النصارى, жӀарийн динехь болчара лелош ма-хиллара, في ترانيمهم, шайн килс чохь йиш лоькхучу хенахь, мукъам олучу хенахь. فهذا كله, ткъа и дийцинарг дерриг, اتخاذ الدين لهوا ولعبا, и дерриг динаца самукъадахар а, динаца ловзар ду. قوله رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо элира: فتطعن في أهل الحديث وتقدح. Нагахь санна хьо и лело волалахь, хьадис охӀлан Ӏиттарш яа а, уьш емал барна а тӀевер ву хьо. عليك, хьуна тӀехь ду хьуна, باحترام أهل الحديث, хьадис охӀлун лерам бар. وأهل الحديث, хьадис охӀлу муьлш бу? هم أهل الرواية, хьадисаш хьадийцинарш бу уьш. الذين اعتنوا, тӀалам бина болу, بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчан суннатан, элчан суннатан тӀалам бинарш бу уьш. وحافظوا عليها, и элчан суннат лардинарш бу уьш. حتى بلغوها للناس, нахе дӀакхачийнарш бу уьш и суннат, كما جاءت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчанера хьа ма-дарра. ونفوا عنها, оцу суннатах юхатоьхнарш бу уьш, كل دخيل, цу юкъа мел далийна, цуьнах доцург а, وكل كذب, цу тӀехь мел кхоьллина харцо а. واعتنوا بها عناية تامة, кхоччуш гӀайгӀа тӀалам бина цара оцу суннатийн балхана. وهم على قسمين, и ахӀлул хьадис шин декъе бекъало. الأول, хьалхарнаш, أهل رواية فحسب, деккъа хьадис дуьйцуш берш бу. الثاني, шолгӀанаш, أهل رواية ودراية, риваят, дираят ши агӀо шайгахь ерш бу. أهل الرواية هم, риваят охӀлу муьлш бу? الحفاظ, лардархой бу-кх, الذين حفظوا الأسانيد, хьадисийн иснадаш ларйина болу, وأتقنوها, царех кхета ма-безза кхетта болу, уьш Ӏамо ма-езза дагахь Ӏамийна болу, وميزوا رواتها, и иснадашкахь баьхкинарш буй, я и хьадисаш дийцинарш буй, уьш къастийнарш бу уьш. وبينوا أحوال الرواة, хьадисаш дийцина болчеран хьелаш билгалдинарш бу уьш. وأيضا اعتنوا, иштта цара гӀайгӀа бина, بالمتون, матнашший а, وحفظوها, уьш дагахь Ӏамийна цара, وبلغوها بألفاظها, оцу хьадисийн матнаш шайн дешнашца адамашка дӀа а кхачийна цара. حتى إن الحافظ, цул сов, и иснадаш дагахь хууш болчара, إذا شك في لفظة, цхьана дашехь шен шеко хӀоьттича, يقول, олу: أو قال كذا وكذا, я иштта элира цо, я иштта элира цо, олий. يأتي بالاحتمال الثاني, шолгӀаниг а хила тарлуш хилар а билгалдоккху цо, ولا يجزم, хадам ца беш. أو يقول, я хӀокху кепара олу цо: شك فلان, хьенех цу хьокъехь шеконе ваьллера. ولو كانت اللفظة الثانية, шолгӀа цо олуш долу дош дуй, иза делахь а, بمعنى اللفظة, дешан маьӀнехь, التي توقف فيها, цу хьокъехь хадам беш хӀума ца олуш и сецна долу. ولو كان المعنى واحدا, церан шинний маьӀна цхьаъ делахь, шиъ хьадоладо цо. يحترمون الألفاظ, дешнашший чӀогӀа ларам бо цара. فيؤدون الحديث بلفظه, и хьадис шен дешнашца дӀадуьйцу цара. كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанера вайна хьа ма дахкара. ХӀунда до цара и? Оцу кепара лардеш, оцу кепара сий деш. عملا بقوله صلى الله عليه وسلم, элчано шен къамелехь аьллачуьнца Ӏамал ярхьама доккху. نضر الله امرأ, АллахӀа къинхетам бойла-кх стагах, سمع مقالتنا, оха аьлларг хаза а хезна, فبلغها, тӀаккха и нахе дӀакхачийна волу, كما سمعها, шена ма-хаззара. فرب مبلغ, хийла и хьадис шега дӀакхачош верг хир ву-кх, أوعى من سامع, и хезна волчул а цунах гӀолехь, диках кхеташ. Я أوعى من سامع, и хезна волчул а дикох и дӀалоцуш. Хийла и хьадис дӀадуьйцуш волу стаг хир ву, хӀокхо и дӀадуьйцу, вукхунна хезна волчо дуьйцуш волу хӀокхочул чӀогӀа дӀалоцуш а нислур ду боху хийла. فهم يحافظون, оцу ахӀлур-риваято лардо, على متون الأحاديث, хьадисийн матнанаш а, وأسانيدها, хьадисийн иснадаш а. فهم يحافظون, цара лардеш, Ӏалашдо, على متون الأحاديث, хьадисийн матнанаш а, وأسانيدها, оцу хьадисийн иснадаш а, ألا يدخلها, оцу хьадисийн матнанна, иснадана юкъа ца даийтархьама, ألفاظ, дешнаш, غير لفظ الرسول صلى الله عليه وسلم, элчан дош доцург. وإذا شكوا, шайн шеко хӀоьттича, بينوا الشك, шайн и шеко хӀоьттина хилар билгалдо цара. ويدرسون الأسانيد, иснадаш Ӏама а йо цара, ويعرفون أحوال الرواة, хьадис дийцина болчеран хьелаш а девза царна, واحدا واحدا, хӀоранний шен-шен. ويميزون, иштта цара вовшех къастадо, بين الصحيح, бух цӀена долу хьадис а, والحسن, дика лоруш долу хьадис а, والضعيف, гӀийла лоруш долу хьадис а, والموضوع, кхоьллина долу хьадис харцонца. فهذه مهمة الحفاظ. Оцу хьадис Ӏилмангахь шайх хьуффаз олуш болчу нехан декхар ду иза. Церан Ӏалашо ю и, церан некъ бу и. ويسمون, царех олу, نقاد المتون والأسانيد, матнанаш а, иснадаш а къастош берш, къасто хууш берш, литта хууш берш олу. مثل نقاد الذهب والفضة, деши дети къасто хууш берш муха бу, уьш санна. Масала, فالصيارفة, кассирашна, يعرفون, къасто хаьа, الذهب الصحيح, цӀена деши, والفضة الصحيحة, цӀена дети, من المزيفة, цӀена доцчух. Маца хаьа, من حين يسمع صوت النقد, оцу ахчан аз шайна хаза ма-хезнехь, يقول لك, цо хьоьга олу: هذا مغشوش, хӀара ахча фальшивый ду, أو هذا غير مغشوش, я хӀара фальшивый дац олу цо. فأصحاب الحديث مثلهم. Хьадисашна тӀехь болх беш болу Ӏелам нах царех тера бу. إذا ما سمع الحديث, шена цхьа хьадис ма-хеззина, وسمع سنده, оцу хьадисан иснад шена ма-хеззина, يقول لك, цо олу хьоьга: هذا فيه كذا, оцу хьадисехь хӀара-хӀара хӀума ду, أو فيه كذا, я оцу хьадисехь хӀара важа а ду, олий. هؤلاء علماء الرواية, и бийцинарш риваят Ӏелам нах бу. Оцу хьадисан ши агӀо ю, элира цо, риваят, дираят. Вай бийцинарш, яъни матнах дерг, иснадах дерг дагахь Ӏамош, и лардеш берш, علماء الرواية олу царех. والآخرون, шолгӀа агӀо, علماء الرواية والدراية. Дираят а, риваят а шиъ а Ӏилма долуш болу Ӏелам нах бу. Яъни, вуьшта аьлча, уьш муьлш бу? فقهاء الحديث. Хьадисан фукъахааш олуш берш бу. Хьадиси, яъни хьадис тӀехь фукъахааш берш бу. Хьадисан тӀехь фукъахааш лоруш берш бу. Муьлш бу уьш? الذين يروون الحديث. Хьадис дийца а дуьйцу цара, ويستنبطون منه الأحكام. Оцу хьадисера хьукманаш хьа а доху цара. ويذكرون فقه الحديث. Оцу хьадисехь долуш долу фикъхӀ а хьахдо цара. كالبخاري, Бухари санна, ومسلم санна, ومالك санна, وأحمد санна. هؤلاء فقهاء الحديث. Уьш хьадис тӀехь фукъахааш бу. فهم حفاظ, уьш хьадис дагахь хууш нах бу, وفقهاء, оцу хьадис тӀера фикъхӀ хьадоккхуш болу фукъахааш бу, ши дарж ду цаьргахь. Дуьххьарлернаш муьлш бара? Декъа матний, иснадий дагахь хууш берш бара, матний иснад лардеш берш бу. ТӀаккха ривая, дирая Ӏилма дерш муьлш бу? Хьалхарчаьргахь дерг ду цаьргахь, цул сов оцу хьадисаш тӀера фикъхӀ хьадаккхар ду цаьргахь, цу тӀера ахкамаш хьадахар ду цаьргахь. وقد ضرب النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, مثلا, масал данийна, لهؤلاء وهؤلاء, оцу шина а декъана. فقال, цо аьлла-кх: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم. АллахӀа ша пайхамар вина ваийтуш, шега яийтина йолу нийсоний а, Ӏилманий а масал муха ду хьуна аьлча, كمثل الغيث الكثير, дуккха а догӀанах тера ду-кх, أصاب أرضا, цхьана латтана тӀе деана долу. فكان منها نقية, цунах цӀена хилла долу. ТӀаккха хӀун до оцу латтано? ЦӀена ду и латта. قبلت الماء, и хи тӀеоьцу цо шена, и хи дӀахуьйцу цо. فأنبتت الكلأ, тӀаккха оцу тӀехь докъар хьаладолу, والعشب الكثير, дуккха а буц хьалайолу. فأنبتت الكلأ, бежнашна а, кхийолчарна а дежа меттигаш хьалайовлу, والعشب الكثير, дуккха а буц йолу. وكانت منها أجادب, оцу латтера цхьайолу меттигаш хӀумма хьала ца йолуш, екъа ю. أمسكت الماء, Цо шена тӀедеана долу и хи дӀахуда, и догӀа дӀахуда. فنفع الله بها الناس, тӀаккха АллахӀа оцу деана долу догӀанца оцу нахана пайда бохь. فشربوا, цара шаьш и мала а молу, وسقوا, шайн са долу хӀумаш санна мала а до, وزرعوا, шайн ялта дӀа а дуьй цара. وأصابت منها طائفة أخرى. Кхечу метте догӀу и догӀа. إنما هي قيعان, ткъа и меттиг нисса меттиг ю иза. Нисса меттиг ю иза. لا تمسك ماء. Деачи оцу тӀехь догӀу а ца соцу, ولا تنبت كلأ, оцу тӀехь дежа йийлаш хьала а ца йолу, буц хьала а ца йолу. فذلك, и дийцинарг, مثل من فقه في دين الله, АллахӀан динах кхетта волчун хьокъехь долу масал ду. ونفعه ما بعثني الله به, АллахӀа шега даийтинарг дуй, иза шена пайдехь даьккхинарг вуй, цуьнан масал ду иза. فعلم, и шена Ӏама а дина, وعلم, дӀахьехнарг вуй, цуьнан масал ду иза. ومثل من لم يرفع بذلك رأسا, цуьнца бала а боцуш Ӏийнарг вуй, цуьнан масал ду иза. ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به, АллахӀа шега яийтина йолуш и нийсо къобал ца йина волчун масал ду оцу хьадисехь дуьйцуш. يعني فالطائفة الأولى, хьалхара тоба муьлхарг яра, نقية, цӀена ю и, فقبلت الماء, цо хи тӀе а оьцу, догӀа тӀе а оьцу, догӀа дӀахуда, فأنبتت الكلأ, тӀаккха дежа йийлаш хьалайолу, والعشب الكثير, дуккха а буц хьалайолу. وهذا مثال للحفاظ, иза хьадисаш лардеш берш буй, хьадисаш дагахь хууш берш, иснадаш, мутунаш, царна масал ду. الذين أمسكوا الحديث, и хьадис хьалаьцна болу, ورووه, и хьадис дӀадийцина болу, وحفظوه, и хьадисаш дагахь лардина болу. ومن احتاج إلى دليل, муьлхха а цхьанна, цхьана хӀуманна тӀехь бух эшча, далил эшча, يرجع, и далил эшнарг воьрзу, إلى ما دونوه, цара гулдина долчу жайнашка, وما جمعوه, иза а ду-кх иза, цара гулдина долчу хьадисашка волу и. فيأخذ منه, тӀаккха оцара яздина долу жайни тӀера, гулдинчу хьадисаш тӀера хьаоьцу цо. ومن احتاج إلى دليل, бух оьшуш верг, يرجع, и воьрзу, إلى ما دونوه, цара яздинчу жайне, وما جمعوه, цара гулдина долчу хьадисашка а воьрзу и, فيأخذ منه, тӀаккха оцу жайнера а, цара гулдинчу хьадисашкара а хьаоьцу цо далил. مثل الجابية, Ӏаммах тера бу уьш. Ӏам, бассейн олу-кх вай цунах. التي تحفظ مياه السيول. Охьаоьхуш долу хиш дуй, и хиш шена чохь гулдеш, Ӏалаш деш, лардеш латтош болу. مثل الجابية, джабия йоккха, кӀорга меттиг ю, التي تحفظ مياه السيول. Охьаоьхуш долу хиш шена чу даьхкича, оцу чохь гулла а лой, и лардеш йолу. يرد إليها الناس, тӀаккха и хи гулделла йолу меттиг ю, оцу тӀе нах богӀу, بدوابهم, шайн даьхни а далош, وبأوانيهم, шайн пхьегӀаш а йохьуш, ويرتوون منها, цигара хиш моле, буза а бузу уьш. هذا مثل حفاظ الحديث تماما, иза хьуффазул хьадис олуш берш буй, церан масал ду. والطائفة الثانية, ткъа шолгӀа тоба, шолгӀа тобан масал хӀара ду. أمسكت الماء, и хи дӀахуду цара, وأنبتت الكلأ, буц хьала а йолу царна. وهذا مثال لفقهاء الحديث. Хьадиси фукъахӀаш буй, церан масал ду и. الذين حفظوا الحديث, хьадис лардина дагахь Ӏамийна а болу, وأمسكوه, и латтийна а болу шайн даг чохь, واستنبطوا منه الأحكام, цу тӀера хьукманаш схьадаьхна а болу. وهذا, и цара хьадаьхна долу хьукманаш, إنبات الكلأ, буц хьалаялар ду. فشرب الناس, тӀаккха наха и хи мала а молу, ورعوا, оцу беца тӀехь шайн са долу хӀума, даьхни даржа а до. وهؤلاء أحسن من الطائفة التي قبلها, хьалха йийцина йолу тоба юй, цул гӀоле бу хӀорш. أحسن من الحفاظ, хьуффазел лакхара бу хӀорш. لأنهم أهل رواية وأهل دراية, хӀунда аьлча уьш риваята а, дираята а охӀла бу. Риваят ду цаьргахь, дираят ду цаьргахь. والطائفة الثالثة, кхоалгӀа тоба, إنما هي قيعان, иза нисса меттиг ю. لا تمسك ماء, тӀедогӀуш долу догӀа а ца соцу цунна тӀехь, дӀа а ца худу цо, ولا تنبت كلأ, я буц ца йолу цунна тӀехь. فذلك مثال من لم يقبل هدى الله, иза АллахӀан нийсо къобал ца йина болчарна далийна масал ду, ولم يرفع بذلك رأسا, АллахӀа яийтина йолу нийсонца бала ца хилларш бу, церан масал ду. فالناس كالأراضي ثلاثة أقسام. Нах оцу латтане терра кхаа декъе бекъалуш бу. الأول, хьалхарнаш, أجادب, ялта ца хьекъаш берш бу. لا تنبت, хӀумма а хьал ца йолуш. ولكنها أمسكت الماء, делахь цо шена тӀедеана долу и хи дӀахуду. هؤلاء الحفاظ, уьш хьуффазаш бу. الثاني, шолгӀаниг, أرض خصبة, хьийкъина латта ду. أمسكت, тӀедеана долу догӀу а дӀахуьу цо, وأنبتت, тӀаккха буц хьала а йолу цунна тӀехь. هؤلاء الحفاظ الفقهاء, уьш фукъахааш болу хьуффазаш бу. الثالث, кхоалгӀанаш, طائفة ليس فيها خير, шайгахь цхьа а дика доцуш йолу тоба ю. طائفة ليس فيها خير, шайгахь цхьа а дика доцу тоба ю. الذين لا يرفعون بسنة الرسول صلى الله عليه وسلم رأسا, Делан элчан суннатца бала боцурш бу уьш. فأهل الحديث هم أفضل الأمة. Хьадис охӀлу умматах уггаре а безнаш бу. وهم الفرقة الناجية. Иза ю кӀелхьаръяьлла тоба, яъни ахӀлул хьадис. Хьадис охӀлу буй, уьш кӀелхьаръяьлла тоба а ю. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Ахьмада аьлла-кх: إن لم تكن الفرقة الناجية, нагахь и пайхамар хьадисехь юьйцуш йолу, кӀелхьаръяьлла йолу тоба, أصحاب الحديث, хьадисаш Ӏамийнарш бацахь, فلا أدري من هم, шена хаам ца хаьа, уьш муьлш хир бу. فأصحاب الحديث، أصحاب الحديث هم الفرقة الناجية, и ю хьуна кӀелхьаръяьлла тоба. وكذلك, иштта, من اتبعهم, царна тӀаьхьабаьзнарш бу хьуна, وسار على نهجهم, церан новкъа дӀабаханарш бу хьуна. فهو يلحق بهم, церан новкъа дӀабаханарш, церан некъаца дӀабаханарш, царех лорур болуш бу. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.